Da'yietv Ko^lin^to Sou da'3 zaang 16 yiemc caux da'6 zaang 19 yiemc. 1 Corinthians chapter 3 verse 16 and chapter 6 verse 19 oc. Mbuo juangc jienv hoqc taux nyei Janx nyei waac gorngv taux gorngv theology fai gorngv hiuv Tin-Hungh. Hiuv Tin-Hungh ih hnoi benx mbuo nyei da'faam ginc oc, part 3. Mv baac Janx nyei waac nyei hoc-dauh gorngv heuc pneumatology fai gorngv Holy Spirit oc. Mbuo Mienh nyei waac gorngv Tin-Hungh fai Singx Lingh. Mbuo zuqc jangx jienv oc, mbuo hoqc taux Tin-Hungh naaic, camv mienh mbuo, mbuo Mienh nyei waac naaic deix baav naaic mbuo longc zorpc jienv mingh oc. Tin-Hungh fai ni, Singx Lingh fai ni, Yesu Giduc fai ni, oc, Zaangc Diex fai ni naaic ninh mbuo longc lorpc zorpc zorpc nyei. Liuz nor wuov zanc hnoi naaic ninh mbuo mv gengh bieqc hnyouv taux gorngv ninh mbuo gorngv taux Singx Diex fai ni, Singx Dorn fai Singx Lingh oc. Mv baac yiem mbuo duqv hoqc nyei, mbuo jiex daaih mbuo duqv hoqc taux mbuo buatc cing nyei gorngv taux gorngv mbuo hoqc taux Tin-Hungh mv joux waac naaiv. Yiem mbuo nyei waac naaic hnangv nor gorngv hnangv. Mv baac Janx nyei waac naaic, Tin-Hungh wuov joux naaic maaih eix leiz gorngv Singx Diex caux Singx Dorn caux Singx Lingh oc. Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh. Mv deix buo dauh nor, Singx Diex, Singx Dorn, Singx Lingh naaic yietc zungv benx yietc dauh Tin-Hungh. Mv baac liuz ninh mbuo benx buo dauh oc. Liuz mv baac Janx nyei waac naaic ninh mbuo heuc nature fai essence oc. Nature fai essence naaic maaih eix leiz gorngv ninh nyei fiem-fingx, ninh nyei qaqv, ninh nyei hatc maaz. Diex, Dorn caux Singx Lingh naaic ninh mbuo qaqv, ninh mbuo hatc maaz naaic fih hnangv nyei. Mv baac ninh mbuo zoux nyei gong mv fih hnangv. Mbuo buatc nyei camv nyei yiem loz-ngaengc waac naaic mbuo buatc Zaangc Diex zoux gong. Yiem zeix lungh zeix ndau ziangh hoc naaic mbuo buatc Diex, Dorn caux Singx Lingh buo dauh zungv zoux gong. Yiem mbuo jiex wuom nyei leiz fih hnangv yaac dengv Diex, Dorn caux Singx Lingh zoux nyei gong. Mbuo yiem mbuo duqv njoux nyei ziangh hoc mbuo buatc nyei Diex, Dorn caux Singx Lingh. Yiem mbuo daux gaux nyei ziangh hoc fih hnangv nyei. Mbuo buatc Zaangc Diex oc, mbuo buatc Singx Dorn Yesu Giduc, mbuo buatc Singx Lingh norm-norm ziangh hoc zoux nyei gong mv baac hnangv ih zanc jienv nyei gong naaic, yiem ziepc nzaangc jaax ziangh hoc naaic Singx Dorn oc doz benx dauh baamh mienh njiec daaih zoux nyei gong. Yiem ziepc nzaangc jaax taux ih gitv lungh ndiev ziangh hoc ndaangc ziepc nzaangc jaax naaic Singx Lingh zoux gong gauh zoqc deix oc. Mv baac daaih ninh mbuo zoux gong mv baac ninh zoux gauh zoqc deix. Mv baac yiem Yesu daic paan nangh daaih Yesu gorngv ninh bun Singx Lingh oc. Singx Dorn wuov dauh, Tin-Hungh Singx Dorn, Singx Lingh wuov dauh njiec daaih yiem mbuo nyei hnyouv. Weic naaiv haaix zanc mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, haaix dauh zipv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo maaih Singx Lingh yiem hnyouv. Ih zanc Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv. Weic naaiv ih zanc Singx Lingh zoux nyei gong naaic hnangv nor. Weic naaiv ih hnoi mbuo hoqc taux muonc nyei Da'yietv Ko^lin^to Sou da'3 zaang 16 yiemc, Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Meih mbuo maiv hiuv fai meih mbuo se Tin-Hungh nyei singx dinc? Tin-Hungh nyei Singx Lingh yaac yiem meih mbuo nyei gu'nyuoz. Da'yietv Ko^lin^to Sou da'6 zaang 19 yiemc ninh hnangv nor gorngv, Meih mbuo maiv hiuv fai meih mbuo nyei sin se Singx Lingh nyei dinc? Tin-Hungh bun daaih nyei Singx Lingh yiem meih mbuo gu'nyuoz. Meih mbuo nyei sin se maiv zeiz meih mbuo ganh nyei, se Tin-Hungh nyei. Hnangv yie gorngv nor, mbuo duqv juangc jienv hoqc taux Tin-Hungh oc, fai mbuo nyei sienx fim nyei gorn-ndoqv. Naaiv jienv nyei bun mbuo taux oc, mbuo Mienh nyei waac naaiv zien mv maaih lorqc. Mv baac Janx nyei waac naaiv gorngv taux theology. Theology naaic zunv daaih gorngv Tin-Hungh nyei za'eix. Mbuo oix hiuv duqv Tin-Hungh za'eix bun nqoi daaih zoux camv ginc nyei daaih hoqc oc. Jiex daaih mbuo hoqc taux Tin-Hungh Singx Diex, Tin-Hungh Singx Dorn, Tin-Hungh Singx Lingh. Haaix zanc mbuo gorngv taux Tin-Hungh wuov joux waac naaic, mbuo zuqc jangx jienv oc, mbuo gorngv taux Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh. Liuz wuov zuqc hnoi nor mbuo aengx dieh norm buoqc zaangc mbuo hoqc taux fin-mienh oc. Fin-mienh liuz dieh hnoi mbuo hoqc taux mietv nyei hungh, Saadaan. Liuz mbuo hoqc taux njoux en, mbuo hoqc taux jiu-baang, mbuo hoqc taux nqa'haav hingv nyei sic, maaih ziex nyungc mbuo juangc jienv hoqc. Mbuo maaih deix mbuo naaic gaax, weic haaix nyungc mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, horpc zuqc hoqc taux Tin-Hungh nyei za'eix fai theology? Dau nyei waac se oc, weic zuqc theology se mbuo nyei sienx fim nyei gorn-ndoqv fai mbuo sienx nyei jauv nyei gorn-ndoqv. Mbuo gorngv zorngv mbuo mv hiuv duqv mbuo sienx naaic, mbuo hnangv naaiv haih sienx. Weic naaiv jienv nyei mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo zuqc hoqc taux Tin-Hungh nyei jauv, oix zuqc hiuv duqv mbuo sienx nyei jauv. Naaiv jienv nyei oc, bun mbuo mangc taux naaic, mv daaih gorngv oix zuqc hiuv duqv mbuo sienx nyei liuz bun mbuo haih sienx wuonv hnangv. Tin-Hungh heuc mbuo, Tin-Hungh ganh hnangv nor gorngv, Tin-Hungh gorngv, Dingh njiec aqv. Yie hiuv duqv, oix zuqc hiuv duqv yie se Tin-Hungh. Singx Nzung Sou 46 zaang da'10 yiemc. Tin-Hungh heuc mbuo dingh jienv hiuv duqv ninh se Tin-Hungh. Mv daan oc, weic zuqc kungx maaih nduqc diuh jauv hnangv, weic zuqc ih gitv lungh ndiev naaiv mbuo haiz ziex nyungc gorngv, Orv, sienx haaix nor duqv nyei lorqc, mingh haaix nor duqv nyei lorqc. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv jienv oc, kungx maaih nduqc dauh Tin-Hungh, Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh. Kungx maaih nduqc diuh jauv oc, dongh zien jauv dauh, Yesu zoux jauv bun mingh tin-dorngh. Mbuo mv haih sienx haaix nyungc duqv nyei liuz, hnangv maaih deix mienh mbuo sienx gorngv nor, m'daaih hnangv faaux wuov gu'nguaaic mbong ningv nor, haaix diuh jauv baac yiem naaiv mbong naaiv haih faaux duqv taux mbong ningv nyei. Ga'mienh ganh yangh ga'mienh jauv mv baac daaih taux mbong ningv nyei, mv zeiz oc. Faaux mbong nor hnangv nor. Faaux mbong naaic ga'mienh yangh ga'mienh jauv mv baac taux wuov mbong ningv nyei. Mv baac mingh tin-dorngh wuov diuh jauv naaic maaih nduqc diuh jauv hnangv oc, weic zuqc dongh Yesu wuov diuh jauv hnangv. Weic naaiv oc, hoqc hiuv taux Tin-Hungh se baamh mienh nyei mouz deic yiem naaiv seix zaangc. Mv daan hnangv oc, yietc liuz nyei maengc dongh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh naaic mbuo haih duqv se dongh naaiv aqv. Mv baac gauh jienv jiex oc, mbuo jaa hiuv duqv Tin-Hungh naaic, mbuo jaa hiuv duqv mbuo ganh. Weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo daaih oc. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh naaic, mbuo hnangv naaiv hiuv duqv mbuo ganh oc. Mbuo nyei maengc, mbuo nyei mouz deic, mbuo nyei seix zaangc naaiv, mbuo horpc zuqc hnangv nor ziangh, hnangv nor zoux. Se gorngv mbuo jaa hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo jaa hiuv duqv ganh. Mbuo nyei sienx fim nyei gorn-ndoqv naaic jienv nyei oc, haih bun mbuo haih sienx duqv horpc, bun mbuo haih ziangh duqv horpc, bun mbuo haih buoqc zaangc duqv horpc. Se gorngv mbuo sienx dorngc oc, mbuo yaac zaangc dorngc, mbuo yaac zoux dorngc. Mv baac se gorngv mbuo sienx duqv zuqc naaic, mbuo buoqc zaangc haih zuqc. Naaiv jienv nyei bun mbuo oix zuqc hiuv duqv Tin-Hungh. Ih hnoi benx da'faam nyei ginc oc. Liuz mv ginc Ging-Sou naaiv bun mbuo hoqc taux Tin-Hungh. Naaiv jienv nyei oc, bun taux gorngv Tin-Hungh, Singx Lingh wuov dauh. Mbuo oix mangc taux buo nyungc jauv ih ndorm oc. Da'yietv oc, Singx Lingh se Tin-Hungh, bun mbuo mangc cing naaic. Naaiv maaih ziex nyungc Ging-Sou gorngv taux mbuox mbuo, Singx Lingh naaic dongh Tin-Hungh, Singx Lingh wuov dauh. Liuz mv daan naaiv oc, mbuo mangc taux oc, mbuo buatc taux Tin-Hungh wuov joux waac naaic, Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh oc. So yie gorngv Tin-Hungh nor, Singx Lingh naaic daaih Tin-Hungh. Liuz da'nyeic nyungc mbuo buatc taux Singx Lingh maaih Tin-Hungh nyei fiem-fingx. Yie gorngv eix leiz naaic, Die, Dorn caux Singx Lingh naaic ninh mbuo maaih fiem-fingx fih hnangv. Liuz da'faam nyungc mbuo mangc taux oc, Singx Lingh zoux nyei gong biux mengh se ninh Tin-Hungh. Biux mengh se ninh wuov caux Zaangc Diex caux Singx Dorn oc, maaih fiem-fingx, maaih nature, maaih essence fih hnangv nyei. So da'yietv nyungc mbuo buatc oc, Janx nyei waac gorngv oc, deity of Holy Spirit. Singx Lingh se Tin-Hungh. Mienh nyei waac hnangv nor gorngv oc, Singx Lingh naaic ninh maaih Tin-Hungh nyei fangx zeiv fai maaih Tin-Hungh nyei fiem-fingx. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux oc, Singx Lingh hnangv nor maaih dongh wuov Zaangc Diex caux Yesu Giduc nyei fiem-fingx. Da'yietv nyungc mbuo buatc oc, Singx Lingh ganh hiuv duqv nyungc-nyungc. Kungx Tin-Hungh hnangv hiuv duqv nyungc-nyungc oc. Jangx jienv oc, kungx Tin-Hungh hiuv duqv nyungc-nyungc. Tin-Hungh naaic se Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh. Se gorngv Singx Lingh hiuv duqv nyungc-nyungc nor, ninh caux Diex caux Dorn naaic fih hnangv nyei, fiem-fingx fih hnangv nyei, ninh mbuo fangx zeiv fih hnangv nyei. Janx nyei waac nor, omniscient nor, bun mbuo mangc taux oc. Omniscient naaic maaih leiz 1 Ko^lin^to Sou 2 zaang 11 yiemc gorngv, kungx Tin-Hungh nyei Singx Lingh ganh hiuv duqv Tin-Hungh hnamv nyei sic. Weic naaiv yie gorngv oc, se gorngv mbuo mienh mv hiuv duqv Janx nyei waac, mbuo doqc naaiv yiemc Ging-Sou nor bun mbuo, se gorngv mbuo yaac mv hiuv duqv gorngv Tin-Hungh joux waac naaic maaih leiz gorngv Tin-Hungh naaic maaih Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh, buo dauh naaic benx yietc dauh Tin-Hungh oc. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv naaic nor, mbuo aqc duqv mbuo bieqc hnyouv mv yiemc Ging-Sou. Ging-Sou ninh gorngv kungx Tin-Hungh nyei Singx Lingh ganh hiuv duqv Tin-Hungh nyei sic. Mbuo mienh waac hnangv nor gorngv, mv baac maaih leiz gorngv oc, se gorngv Tin-Hungh nor, Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh nor, ninh mbuo kungx ninh mbuo ganh hnangv hiuv duqv dongh ninh mbuo nyei sic, weic zuqc Singx Lingh hiuv duqv nyungc-nyungc oc. Maaih eix leiz gorngv ninh se Tin-Hungh. Weic naaiv yie gorngv Singx Lingh maaih Tin-Hungh nyei fiem-fingx. Mv daan hnangv, Singx Lingh yiem norm-norm dorngx. Omnipresent, Janx nyei waac gorngv oc, kungx Tin-Hungh hnangv oc, haih hiuv duqv nyungc-nyungc. Diex, Dorn caux Singx Lingh. Kungx Diex, Dorn caux Singx Lingh oc haih yiem norm-norm dorngx, weic zuqc Singx Lingh yiem norm-norm dorngx oc, ninh se benx Tin-Hungh. Yiem Singx Nzung Sou 139 zaang 7 yiemc ninh gorngv, Yie haih mingh haaix cingx biaux duqv ndutv meih nyei Singx Lingh? Fai yie biaux mingh haaix cingx leih ndutv meih nyei hmien? Fiev Singx Nzung Sou mienh gorngv, Yie mv haih leih mv ndutv Singx Lingh, weic zuqc yie mingh taux norm dorngx aac, Singx Lingh yiem wuov. Maaih leiz gorngv Singx Lingh se Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh ninh yiem norm-norm dorngx. Weic naaiv oc, mbuo sienx dauh Tin-Hungh naaiv oc, mv zeiz gorngv, o, maaih deix mienh weic naaiv, se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh naaic, da'yietv oc, Tin-Hungh hiuv duqv nyungc-nyungc. Da'nyeic naaic, Tin-Hungh ninh yiem norm-norm dorngx oc. Tin-Hungh naaic Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh. Naaiv naaic bun mbuo weic hiuv naaiv hnangv nor jienv bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh, daux gaux nyei mienh oc. Weic naaiv se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh naaic ninh hiuv nyungc-nyungc, ninh yiem norm-norm dorngx nor naaic, mv zeiz gorngv, o, hnangv zinh ndaangc mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc oc, o, meih daaih taux naaiv nor se daaih daux gaux duqv longx. Hnangv zinh ndaangc mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh oc, zuqc heuc sienx mienv mienh daaih taux naaiv biauv daaih zoux nyungc. Weic zuqc mbuo mv hiuv duqv zien Tin-Hungh nyei waac liuz mbuo zoux nyei jauv naaic hnangv nor, mbuo mv hiuv duqv gorngv Tin-Hungh naaic yiem norm-norm dorngx ninh haiz nyungc-nyungc. Weic naaiv yiem wuov Ging-Sou camv norm dorngx nyei ninh gorngv jienv mengh nyei bun mbuo. Weic zuqc maaih dauh jien nor ninh gorngv, Ziouv aah, yie nyei bou mv longx, kouv haic. Yesu gorngv, Hnangv nor yie mingh meih biauv tengx meih zorc meih nyei bou. Ninh gorngv, O Ziouv, meih mv zuqc daaih, yie mv puix duqv meih daaih. Yie zoux baeng-bieiv mienh, yie gorngv hnangv nyei bou zoux, meih gorngv hnangv nyei bou yaac nongx aqv. Yesu gorngv, Mv buatc jiex dauh mienh nyei sienx fim hnangv nor. Weic zuqc dauh baeng-bieiv ninh zieqv duqv gorngv Yesu Giduc se benx Tin-Hungh, benx Singx Dorn wuov dauh oc. Weic zuqc Singx Dorn wuov dauh ninh hiuv duqv nyungc-nyungc. Weic zuqc mbuo buatc nyei oc, mienh mv longx yiem dieh norm dorngx ninh gorngv, O, m'dauh mienh naaic ninh mv longx, ninh daic lorqc, ninh bueix njormh aqv. Ninh sai-gorx mbuo laaic duqv gorngv, O, naaic daaih ninh nongx mi'aqv, ninh njormh naaiv daaih ninh nongx aqv. Manc toix ninh zungv daic mi'aqv oc. Ninh mv yiem wuov maah, ninh hiuv duqv nyei. Yesu Giduc yaac fih hnangv nyei oc, ninh hiuv nyungc-nyungc. Weic zuqc naaiv ninh se benx Tin-Hungh, Singx Dorn wuov dauh. Singx Lingh yaac hiuv duqv nyungc-nyungc, weic naaiv ninh benx Tin-Hungh. Mv daaih gorngv ninh hiuv nyungc-nyungc hnangv, ninh yiem norm-norm dorngx. Fih hnangv nyei bun mbuo mangc taux da'faam nyungc oc, Singx Lingh maaih nyungc-nyungc qaqv. Naaiv omnipotent oc, Janx nyei waac bun mbuo mangc taux nernh jiex wuov dauh. Yopv Sou 33 zaang 4 yiemc gorngv, Tin-Hungh nyei Singx Lingh zeix yie, nernh jiex wuov dauh nyei qiex bun yie maaih maengc. Mbuo mangc taux oc, mbuo buatc yiem naaiv Siang-Ngaengc Waac mbuo buatc oc, Ging-Sou ninh gorngv Yesu zeix nyungc-nyungc. Weic zuqc Yesu se benx Tin-Hungh oc, Singx Dorn wuov dauh. Tin-Hungh zeix nyungc-nyungc oc, weic zuqc Tin-Hungh se Singx Diex wuov dauh. Yaac fih hnangv nyei oc, Singx Lingh oc, ninh benx Tin-Hungh. Yiem naaiv Yopv gorngv oc, ninh dongh bun qiex yie maaih maengc dauh, ninh dongh zeix yie wuov dauh, ninh dongh nernh jiex wuov dauh Tin-Hungh. Jangx duqv haaix dauh gorngv ninh nernh jiex oc? Mose yiem wuov ndiangx-fomv wuov mbuo hoqc taux oc, Tin-Hungh Singx Diex nor, Singx Diex hinc cuotv daaih oc, benx douz yiem wuov ndiangx-dorn-fomv. Liuz wuov zuqc hnoi nor Mose gorngv mbuox ninh oc, se gorngv yie mingh taux mbuox I^saa^laa^en Mienh, mbuox ninh gorngv, haaix dauh fungx yie daaih? Tin-Hungh Singx Diex gorngv mbuox ninh gorngv, mbuox ninh mbuo gorngv nernh jiex wuov dauh. Ih zanc mbuo buatc oc, Singx Lingh dongh nernh jiex wuov dauh, bun cing mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh naaic Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh. Mv daan oc, Singx Lingh naaic ninh cing-nzengc. Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv Tin-Hungh, Singx Lingh naaic ninh zien leiz. Yo^han Sou oc, 1 Yo^han Sou 5 zaang 6 yiemc gorngv Singx Lingh ganh zoux zorng-zengx gorngv naaiv se zien aqv, weic zuqc Singx Lingh ganh yaac dongh zien leiz. Ging-Sou ninh gorngv Singx Lingh dongh zien leiz. Haaix dauh dongh zien leiz oc? Yesu gorngv, Yie se dongh zien leiz, zien jauv. Cuotv liuz sienx kaux yie, maiv maaih ganh diuh jauv mingh taux tin-dorngh. Mbuo buatc aqv, Yesu oc, Tin-Hungh dongh Singx Dorn. Singx Lingh oc, Tin-Hungh dongh Singx Lingh. Weic naaiv ninh mbuo nyei fiem-fingx, ninh mbuo nyei nature, ninh mbuo nyei essence maaih fih hnangv nyei oc. Ninh mbuo maaih hiuv nyungc-nyungc, omniscient, ninh mbuo maaih nyungc-nyungc qaqv oc. Ninh mbuo maaih omnipotent, ninh mbuo yiem norm-norm dorngx, omnipresent, Janx nyei waac gorngv oc, bun mbuo mangc taux, bun mbuo bun cing nyei hiuv duqv gorngv Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh se Tin-Hungh. Naaiv jienv mbuo mangc taux mv daan aqv, Singx Lingh naaic bun daic nyei sin haih nangh daaih. Singx Lingh naaic bun maaih ziangh maengc. Yesu gorngv ninh dongh bun maaih ziangh maengc wuov dauh. So mbuo hiuv duqv oc, Singx Dorn, Singx Diex caux Singx Lingh se Tin-Hungh. Mbuo mangc taux da'nyeic nyungc, mbuo mangc taux mv daan aqv oc, Singx Lingh zoux nyei gong bun cing ninh se Tin-Hungh oc. Yiem naaiv Ging-Sou maaih ziex nyungc, Singx Lingh yiem zeix lungh zeix ndau nyei ziangh hoc. Tin Deic Douh 1 zaang 22 yiemc ninh hnangv nor gorngv, Baamh gen maiv maaih haaix nyungc mou zeiv, yaac maiv maaih yietc nyungc ga'naaiv yiem. Wuom gu'nguaaic mapv maengh mapv hmuangx. Tin-Hungh nyei Singx Lingh yiem wuom gu'nguaaic youh mingh youh daaih. Singx Lingh zoux nyei gong naaic bun cing gorngv ninh se Tin-Hungh. Mbuo hiuv duqv Zaangc Diex zoux nyei gong bun cing ninh ganh hiuv duqv Tin-Hungh. Yesu Giduc zoux nyei gong bun cing gorngv ninh se Tin-Hungh. Singx Lingh zoux nyei gong yaac fih hnangv nyei bun cing gorngv ninh se Tin-Hungh. Singx Lingh mv daan hnangv, Singx Lingh dorh mienh fiev douc douc Tin-Hungh nyei waac. 2 Bide Sou 1 zaang 21 yiemc gorngv, Weic zuqc maiv maaih haaix dauh haih ei ganh nyei eix oc douc Tin-Hungh nyei waac. Douc Tin-Hungh nyei waac weic zuqc hnangv nor, mienh douc Tin-Hungh nyei waac se weic Singx Lingh dorh ninh mbuo gorngv hnangv. 2 Ti^mo^tai Sou 3 zaang 16 yiemc fih hnangv nyei. Singx Lingh zoux nyei gong naaic bun cing mbuo hiuv duqv gorngv ninh se Tin-Hungh, Singx Lingh wuov dauh. Singx Lingh bun mienh hiuv duqv ninh mbuo se benx zuiz-mienh, bun ninh mbuo haih zieqv duqv gorngv ninh mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh oc. Yo^han Sou 16 zaang 8 yiemc gorngv, Tengx mienh wuov dauh daaih wuov zanc, Singx Lingh oc, ninh oix bun mengh bun baamh mienh hiuv duqv ninh mbuo dorngc nyei zuiz. Ninh gorngv taux zoux horpc nyei jauv, aengx taux siemv zuiz nyei jauv. Ninh gorngv eix leiz naaic kungx Singx Lingh oc, Tin-Hungh, Tin-Hungh Singx Lingh wuov dauh haih hiuv duqv naaic. Mbuo buatc nyei oc, yiem naaiv Ging-Sou nor, haaix dauh haih guangc zuiz oc? Yesu guangc oc. Yesu gorngv, Meih nyei zuiz duqv guangc liuz aqv, mbuox wuov dauh mienh oc. Mienh gorngv, O, kungx dauh Tin-Hungh haih guangc, weic zuqc Yesu zoux nyei sic bun cing gorngv ninh se Tin-Hungh, Singx Dorn wuov dauh. Yesu naaic gaax mbuo, gorngv mbuox ninh, ninh nyei zuiz duqv guangc, fai gorngv heuc ninh jiez sin daaih bouh jienv ninh ga'naaiv mingh, haaix nyungc gauh hungh hec? Mv baac weic zuqc ninh mbuo cai ninh gorngv, Hnangv nor, meih nyei zuiz duqv guangc liuz, jiez sin bouh jienv meih ga'naaiv mingh aqv. Biux mengh bun cing gorngv Yesu Giduc ninh gorngv mbuox nyei waac mbuox deix naaic gorngv ninh se Tin-Hungh, Singx Dorn wuov dauh, douz benx dauh baamh mienh, domh mienh wuov dauh. Singx Lingh yaac hnangv nor, kungx Singx Lingh ganh hnangv nor zoux hnangv. Mv daan hnangv oc, Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Naaiv jienv nyei bun mbuo, mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv yiem mbuo hnyouv dauh Singx Lingh oc, gauh henv jiex naaiv baamh gen dauh hnyangx orv. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv taux heuc mbuo mv dungx zoux bun mun Singx Lingh. Mbuo zoux nyei ziex nyungc haih ki Singx Lingh. Aav dangh mbuo mangc taux ziex yiemc nyei. Singx Lingh naaic mbuo buatc nyei oc, Singx Lingh naaic yiem naaiv Ging-Sou ninh gorngv taux Janx nyei waac gorngv Singx Lingh naaic se Yehowa. Mbuo mienh waac gorngv ninh naaic se dongh nunc jiex dauh, ninh se Tin-Hungh. Singx Lingh naaic mbuo buatc nyei, yiem Matv^taai Sou mbuo buatc nyei ninh gorngv, sorng meih tengx mienh jiex wuom nyei leiz oc, meih zuqc dengv Diex, Dorn caux Singx Lingh bun cing mbuo mangc taux buo dauh benx dauh Tin-Hungh. Hnangv yie gorngv nor, Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh, mv deix buo dauh nor benx yietc dauh Tin-Hungh. Hnangv yie wuov yie zoux fangx daaih bun mbuo mangc nor, mbuo gauh mangc duqv cing oc. Mv daan hnangv, mbuo mangc taux maaih yiem naaiv Ging-Sou naaiv maaih ziex nyungc fangx zeiv gorngv taux Singx Lingh nyei fangx zeiv oc. Singx Lingh mbuo buatc nyei, Yesu jiex wuom nyei leiz nyei ziangh hoc oc, haiz qiex gu'nguaaic nqoi daaih Zaangc Diex. Mbuo buatc nyei oc, buo dauh benx yietc dauh naaiv yiem mv norm dorngx buatc duqv cing jiex. Dongh Yesu jiex wuom nyei leiz ziangh hoc, mbuo buatc Yesu doz benx dauh baamh mienh oc, ninh jiex wuom leiz ziangh hoc, liuz wuov zanc hnoi nor gu'nguaaic lungh nqoi daaih, mbuo haiz qiex mbui nyei oc, Zaangc Diex gorngv, Naaiv se yie nyei Dorn, yie a'hneiv haic nyei Dorn. Ninh Die hnangv nor gorngv, Singx Diex hnangv nor gorngv. Liuz Yesu, Singx Dorn oc, ninh jiex wuom nyei leiz ziangh hoc, liuz Yo^han ninh fiev ninh gorngv, buatc Singx Lingh hnangv norqc nor njiec daaih yiem ninh. Norqc yiem Matv^taai Sou mbuo buatc nyei oc, Yesu buatc Singx Lingh njiec daaih hnangv norqc nqo nor, yaac nzopc jienv ninh. Mbuo buatc nyei, yietc nyungc jienv nyei bun mbuo mangc taux maaih dieh norm dorngx oc, norqc fai mv nyungc norqc naaiv maaih eix leiz gorngv taux gorngv norqc gopv fai baeqc gopv fai mbuo mienh nyei waac gorngv taux norqc naaic se nzueic oc. Mbuo buatc nyei baeqc nyei njiec daaih nzueic nyei. Eix leiz naaic hnangv nor, mv daan gorngv norqc naaic nzueic hnangv, mv baac suonc nyei. Naaiv biux mengh taux Singx Lingh nyei fiem-fingx oc. Singx Lingh naaic ninh suonc nyei, longc hnyouv nyei zuov mbuo. Yesu gorngv ninh suonc hnyouv nyei zuov jienv mbuo, bun mbuo nzuonx daaih sienx kaux ninh. Mv daan gorngv fangx zeiv beiv taux Singx Lingh oc. Singx Lingh maaih ziex nyungc fangx zeiv. Da'yietv nyungc beiv taux norqc, da'nyeic nyungc beiv taux yienx oc. Yiem E^fe^so Sou 1 zaang 13 yiemc gorngv, Meih mbuo haiz zien leiz nyei doz wuov zanc, dongh bun meih mbuo duqv njoux nyei kuv fienx, meih mbuo yaac sienx Giduc daaih. Tin-Hungh ziouc ei ninh laengz nyei waac bun Singx Lingh meih mbuo hnangv nqaatv jienv yienx nor, bun cing meih mbuo benx ninh nyei mienh. Yiem dieh norm dorngx ninh dorh taux benx mbu'ndoqc nzaeng oc. Ninh gorngv taux hnangv njiec dingc nyei mbu'ndoqc nzaeng. Mbuo mienh nor beiv taux hnangv jiem nor nyungc eix leiz. Ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh nor, mbuo sienx Tin-Hungh, Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh nor, Tin-Hungh ninh zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc naaic, ninh hnangv mbuo mienh gorngv ziangh sieqv nor, O, yie bun jienv jiem meih njiec dingc mi'aqv nyungc. Mv lauh siang-laangh daaih dorh mbuo. Ih zanc nor, Tin-Hungh zoux nyei gong hnangv nor, ninh bun Singx Lingh yiem jienv mbuo nyei hnyouv hnangv njiec dingc, hnangv mbuo dangh jienv jiem nor. Mv baac hnangv yienx nor nqaapv jienv mbuo, zuov taux Yesu Giduc daaih da'nyeic wuov nzunc daaih dorh mbuo caux ninh mingh. Naaiv eix leiz naaic bun mbuo mangc taux hnangv nor. Fangx zeiv bun taux Singx Lingh yaac mv daan gorngv gorngv taux norqc, gorngv taux yienx, mv baac gorngv taux youh. Yiem ziex yiemc Ging-Sou, yiem Loz-Ngaengc Waac caux Siang-Ngaengc Waac naaic camv nyei gorngv taux gorngv Singx Lingh naaic beiv taux youh. Youh naaic bun cing gorngv ninh gorngv mbuo buatc nyei oc, youh naaic youh tengx dang. Maaih eix leiz gorngv Yesu, Singx Lingh naaic ninh zoux zorng-zengx gorngv taux ninh, Yesu Giduc. Mbuo buatc nyei Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh naaic, dongh ninh daaih nyei zoux nyei gong ziouc mbuo buatc nyei ndaangc ziepc nzaangc jaax ziangh hoc naaic Singx Lingh zoux nyei gong naaic zoqc nyei. Mbuo mangc Loz-Ngaengc Waac nor, ninh zoux nzunc baav gong liuz hnangv ninh mingh mi'aqv. Singx Lingh njiec daaih yiem jienv mienh nyei hnyouv oc, zoux gong bun mienh haih douc waac, bun mienh zoux ziex nyungc. Zorqv mbuo doqc Loz-Ngaengc Waac hnangv nor, Singx Lingh njiec daaih zoux gong nor, liuz zoux douc hnangv ninh mingh mi'aqv, ninh mv yiem mienh nyei hnyouv. Mv baac yiem ziepc nzaangc jaax Yesu ninh laengz jienv ninh ding ziepc nzaangc jaax, ninh gorngv, Yie mv mingh nor, daaih tengx meih mbuo wuov dauh naaic mv haih daaih, weic zuqc yie zuqc nzuonx Zaangc Diex wuov bun Singx Lingh oc, dongh Tin-Hungh Singx Lingh nyei dauh njiec daaih yiem meih mbuo nyei hnyouv. Zinh ndaangc Loz-Ngaengc Waac naaic Singx Lingh mv hnangv nor, Singx Lingh daaih tengx mbuo hnangv. Mv baac yiem Siang-Ngaengc Waac, yiem ziepc nzaangc jaax jiex daaih nyungc, Singx Lingh njiec daaih yiem mbuo nyei hnyouv. Weic naaiv mbuo buatc Ndaawitv Hungh Diex zoux liuz zuiz ninh gorngv, O, tov Tin-Hungh oc, mv dungx zorqv Singx Lingh cuotv ninh nyei hnyouv, zorqv leih ninh. Wuov zuqc hnoi mbuo buatc nyei youh nyei eix leiz gorngv taux gorngv benx hnangv dang benx njang. Singx Lingh naaic bun mbuo haih bieqc hnyouv taux zien nyei waac. Ninh nyei gong naaic yietc nyungc hnangv nor, mbuo doqc Tin-Hungh nyei waac naaic weic zuqc Tin-Hungh nyei Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv bun mbuo haih bieqc hnyouv taux naaic. Mv daan hnangv benx douz, Singx Lingh mbuo buatc nyei taux Pentecost wuov hnoi Singx Lingh njiec hnangv douz nor, gorngv yiem Gong-Zoh Sou 2 zaang 3 yiemc oc, ninh mbuo buatc hinc cuotv daaih hnangv douz-mbietc nor oc. Nor mbuo buatc ziex nyungc nyei gorngv taux gorngv douz nyei jauv, douz nyei jauv naaic bun taux cing-nzengc sinx nyei jauv, hnangv douz buov jiem nyei. Singx Lingh naaic hnangv douz buov jiem, douz sinx jiem, zien jiem zuqc sinx oc. Singx Lingh naaic ninh hnangv douz nor sinx mbuo nyei maengc. Ninh mangc taux, ninh nuqv taux, buov taux, nzopv taux mbuo nyei maengc oc, bun mbuo mangc gaax mbuo nyei maengc hnangv haaix nor. Mv baac ninh gorngv taux oc, nqa'haav laai nyungc Singx Lingh ninh beiv taux nziaaux. Mbuo buatc nyei haic. Ninh gorngv, Yesu gorngv mbuox Ni^ko^nde^matv oc, nziaaux naaic oix buonc mingh haaix, ninh ziouc buonc mingh wuov. Maaih haaix nziaaux nyei qiex meih mangc mv buatc oc, mv buatc nziaaux, mv baac buatc qiex dongz, buatc ndiangx dongz. Singx Lingh zoux gong naaic hnangv nor. Meih mangc mv buatc Singx Lingh oc, mv baac Singx Lingh yiem meih nyei maengc zoux gong naaic, meih mangc duqv hiuv nyei, buatc goiv yienc meih nyei maengc. Goiv yienc nyei maengc naaic benx sienx Tin-Hungh nyei maengc yietc nyungc mbiuv gorngv taux mbuo gengh sienx Tin-Hungh nyei mienh. Naaic jienv nyei bun mbuo Singx Lingh zoux nyei gong naaic hnangv nor. Singx Lingh se beiv taux nziaaux weic zuqc hnyouv buonc taux waaic nyei sic oc. Naaiv naaic Janx nyei waac buonc naaic mbuo buatc nyei, zinh ndaangc mbuo mienh hnangv nyiemz cuqv fai nyiemz hmeiv wuov. Mbuo nyei deic-bung naaic mbuo mv nangc nyiemz, mv baac ninh mbuo deic-bung naaic ninh mbuo hnangv nor. Liuz ninh mbuo buatc nziaaux hlo nyei wuov bung daaih nor, ninh mbuo zorqv an jienv ninh mbuo nyei siang fai ninh mbuo fai nongc ga'naaiv cenv faaux oc. Liuz ninh mbuo hnangv yietv guaengx faaux, yietv guaengx faaux nor, maux deix cuqv oc, nziaaux buonc mingh mi'aqv. Zien deix nor ninh mbuo ndortv njiec zuqc maaih ziepc hiev nyei oc. Nziaaux naaic hnangv nor zoux tengx mbuo nyei maengc, buonc dongh orqv nyei jauv, buonc dongh waaic nyei sic cuotv mbuo nyei maengc. Beiv taux naaic hnangv nor. Wuov zuqc hnoi mbuo buatc oc, da'yietv Singx Lingh se Tin-Hungh. Da'nyeic nyungc mbuo mangc taux Singx Lingh nyei fiem-fingx, the personality of Holy Spirit. Singx Lingh naaic maaih fiem-fingx nyei oc. Singx Lingh nyei fiem-fingx m'daaih hnangv Zaangc Diex, hnangv Yesu Giduc Singx Dorn nor. Zorng-zengx gorngv taux Singx Lingh nyei fiem-fingx naaic maaih camv nyei, mbuo buatc duqv cing nyei oc. Singx Lingh naaic m'daaih hnangv Tin-Hungh oc. Tin-Hungh naaic ninh maaih, Janx nyei waac maaih intellect, maaih emotion, maaih will. So mv deix Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh naaic ninh mbuo buo dauh benx Tin-Hungh nor, ninh mbuo nyei fiem-fingx fih hnangv nyei naaic oc. Ninh mbuo naaic ninh mbuo maaih haih ginv oc. Singx Lingh naaic maaih cong-mengh zaah toux nyungc-nyungc. Singx Lingh naaic ninh haih nzauh. Singx Lingh naaic ninh mbuo haih ei ninh nyei za'eix, ninh maaih za'eix. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc, yiem naaiv naaic ninh gorngv Singx Lingh haih zaah toux nyungc-nyungc. Da'yietv Ko^lin^to Sou 2 zaang 10 yiemc ninh gorngv, mv baac maiv gaengh mbiaangx yangh nyei sic Tin-Hungh longc Singx Lingh bun mbuo hiuv, weic zuqc Singx Lingh zaah toux nyungc-nyungc. Liemh Tin-Hungh ndo jiex nyei za'eix zaah toux duqv. Maaih leiz gorngv Die nyei za'eix, Singx Diex za'eix, Singx Dorn nyei za'eix naaic kungx Singx Lingh hiuv hnangv, weic zuqc ninh mbuo maaih fiem-fingx fih hnangv, ninh mbuo se Tin-Hungh. Naaic jienv nyei, mv daaih naaiv Singx Lingh naaic haih nzauh nyei. Weic naaiv Ging-Sou ninh mbuo heuc maiv dungx bun Tin-Hungh nyei Singx Lingh nzauh. Haaix zanc mienh hnangv nor faan naaiv, ninh mbuo gorngv Tin-Hungh Singx Lingh wuov dauh oc. Weic zuqc ninh mbuo hnangv nor faan, zorqv mbuo doqc mienh nyei nzaangc nor, mbuo haaix jangx hnangv Tin-Hungh caux Singx Lingh naaic haaix jangx i dauh mv fih hnangv nyei. Weic zuqc Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, maiv dungx bun Tin-Hungh nyei Singx Lingh nzauh. Tin-Hungh bun Singx Lingh meih mbuo hnangv nqaapv jienv yienx nor. Maiv dungx bun Tin-Hungh nyei Singx Lingh naaiv jangx, Singx Lingh naaic Tin-Hungh nyei nyei, mv baac naaiv eix leiz naaic maiv dungx bun dongh Tin-Hungh dongh Singx Lingh wuov dauh. Buo dauh benx Tin-Hungh oc. Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh. Tin-Hungh Singx Diex, Tin-Hungh Singx Dorn, Tin-Hungh Singx Lingh. Maiv dungx bun dongh Tin-Hungh Singx Lingh wuov dauh nzauh. Maaih leiz gorngv ninh maaih emotion, ninh yaac maaih will, ninh haih ginv oc, ninh maaih za'eix. Singx Lingh zoux nyei gong naaic zoux zorng-zengx gorngv ninh maaih fiem-fingx. Mbuo mangc Singx Lingh zoux nyei gong haaix nyungc oc. Singx Lingh ninh haih njaaux nyungc-nyungc. Yo^han Sou 14 zaang 26 yiemc gorngv, Singx Lingh tengx mienh wuov dauh, dongh Zaangc Diex paaiv daaih ninh oc, ninh daaih tengx mbuo wuov dauh. Singx Lingh haih zoux zorng-zengx gorngv taux zien leiz. Yo^han Sou 15 zaang 26 yiemc. Singx Lingh ninh dorh mbuo, ninh gorngv Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh wuov dauh Tin-Hungh. Singx Lingh mv daan hnangv, ninh dangv jienv waaic nyei sic. Tin Deic Douh 6 zaang 3 yiemc. Singx Lingh gorngv mbuox mbuo fai dorh mbuo. Yiem wuov Gong-Zoh Sou 8 zaang 29 ninh gorngv, Singx Lingh gorngv mbuox Filipv, meih oix zuqc zunc zaaic wuov dauh maaz-cie nyei janx. Mbuo jangx jienv Filipv zunh jienv doz, buatc ninh, Singx Lingh dorh ninh mingh ganh norm dorngx, bun ninh zunh kuv fienx, heuc zunc zaaic mingh mbuox ninh taux kuv fienx. Singx Lingh naaic ninh hnangv nor zoux nyei gong. Singx Lingh mv daan dorh hnangv, Singx Lingh ninh zoux ziex nyungc gong. Singx Lingh mbuox caux heuc mbuo zoux gong. Mbuo buatc nyei haaix dauh heuc Baulo mbuo zoux gong oc? Singx Lingh gorngv heuc ninh mbuo cuotv daaih tengx yie zoux gong. Gong-Zoh Sou 13 zaang 2 yiemc mbuo buatc nyei oc. Singx Lingh heuc mienh zoux gong. Singx Lingh gorngv paaiv Mbaa^naa^mbatc caux Saulo cuotv daaih weic tengx yie zoux gong. Singx Lingh yaac tengx mbuo tov Tin-Hungh oc. Lomaa Sou ninh gorngv nzunc baav mbuo buangh zuqc sic, mbuo mv hiuv duqv haaix nor tov. Liemh zeih buangh zuqc sic naaic hoic mbuo, mbuo zungv mv hiuv duqv haaix nor. Mv baac Singx Lingh, mbuo mienh waac gorngv njunh jienv tengx mbuo tov nor. Naaiv mv zeiz gorngv Singx Lingh njunh jienv tengx mbuo tov. Mbuo buangh zuqc sic naaic hniev gorx bun mbuo, mbuo zungv la'kuqv mv tov. Mv baac weic zuqc Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv oc, Singx Lingh hiuv duqv Zaangc Diex nyei za'eix, ninh tov duqv zuqc, ninh yaac tengx mbuo tov. Weic zuqc Yesu zoux mbuo nyei mbu'ndongx mienh. Ninh gorngv nyei eix leiz naaic hnangv nor. Weic naaiv mbuo buatc nyei Singx Lingh zoux nyei gong benx zorng-zengx bun mbuo hiuv duqv gorngv ninh nyei fiem-fingx naaic se Tin-Hungh, Singx Lingh wuov dauh. Singx Lingh yaac zoux bun cing nyei gorngv ninh nyei fiem-fingx, ninh maaih fiem-fingx. Mbuo mienh nyei waac naaic mv haih gorngv oc, yie daaih gorngv nature ninh daaih fiem-fingx hnangv. Mbuo haih muangx Singx Lingh oc. Ging-Sou ninh gorngv, Gong-Zoh Sou ninh gorngv, mbuo buatc nyei maaih ziex norm dorngx. Gong-Zoh Sou da'10 zaang 19 yiemc taux 21 yiemc ninh gorngv taux wuov zanc Bide corc hnamv mv tong oc. Mbuo buatc Bide buatc Tin-Hungh laauc yaangh ziex nyungc nyei wuov. Liuz ninh mv bieqc hnyouv oc, mv baac liuz Tin-Hungh bun jienv mienh daaih lorz ninh mingh zunh kuv fienx bun deix Janx muangx kuv fienx. Ninh mbuo fingx naaic ninh mbuo mv caux Janx nyanc hnaangx, ninh mbuo mv bieqc Janx nyei biauv oc, ninh mbuo fingx jien Yiutai Mienh naaic. Mv baac Tin-Hungh gorngv, ih zanc meih zoux duqv heuc meih mingh, Singx Lingh hnangv nor mbuox ninh. Mbuo oix zuqc muangx Singx Lingh oc. Mv daan naaiv, mbuo haih gorngv baeqc nduov Singx Lingh fih hnangv. Weic zuqc Singx Lingh naaic Tin-Hungh oc. Se gorngv mbuo gorngv baeqc nduov Singx Lingh, mbuo gorngv baeqc nduov Tin-Hungh. Jangx duqv nyei, jiez gorn kov maaih jiu-baang hnangv oc. Kov maaih jiu-baang, jiu-baang hiaangx dauh dauh doix mienh. Maaih dauh mienh heuc Mbaa^naa^mbatc. Mv dauh mienh naaiv ninh longx nyei, ninh maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh oc. Ninh maaic nzong ndau daaih, ninh zorqv ninh ndau daaih fongc horc bieqc jiu-baang daaih liuz, jiu-baang mienh a'hneiv gorx duqv deix ndau nyei nyaanh daaih longc. Liuz mienh jiez gorn ceng taux gorngv, ov, mv dauh mienh gengh gan longx Tin-Hungh, ninh gengh ziepc zuoqv nyei. Liuz maaih i hmuangv mienh, maaih i hmuangv mienh ninh gorngv, mbuo mv baac maaic ndau. Mbuo maaic ndau, ndau ninh mbuo nyei oc, maaic ndau daaih mv baac ninh mbuo i hmuangv caangh laangh daaih gorngv, mbuo maaic daaih mbuo baeqc nduov mienh gorngv mbuo maaic duqv camv nyei, mv baac mbuo gorngv mbuox ninh mbuo duqv zoqc deix. Liuz mbuo dorh fongc horc mbuox ninh mbuo gorngv, yie fongc horc mbuo naaiv duqv mi'aqv. Wuov nzunc hnoi ninh mbuo i hmuangv mingh hnangv nor baeqc nduov oc, mbuox Bide gorngv, ov, yie mbuo maaic duqv mbuo naaiv hnangv. Liuz wuov nzunc hnoi ninh mbuo hnangv nor zoux oc, ninh mbuo gorngv baeqc nduov Singx Lingh. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Bide gorngv, Aa^naa^nie, meih zoux haaix nyungc bun Saadaan gunv meih, bun meih maaih hnyouv gorngv baeqc nduov Singx Lingh ziouc nzepc cuotv deix naaiv deix nyaanh? Nzepc cuotv deix nyaanh oc, maaih leiz gorngv ninh mbuo zorqv cuotv deix. Wuov nzunc hnoi nor, ninh gorngv mv zeiz gorngv meih nduov oc, liuz ninh borqv jienv mingh ninh gorngv, meih mbuo mv zeiz nduov Singx Lingh, mbuo nduov Tin-Hungh. Maaih leiz gorngv Singx Lingh se Tin-Hungh, mbuo nduov ninh. Ninh mbuo i hmuangv za'naaic wuov dauh king daic, biopv jienv dangh wuov dauh king daic mi'aqv, i dauh. Jiez gorn hnangv nor, liuz Bide njaaux taux ninh mbuo gorngv, m'deix ndau naaic mv gaengh maaic benx mbuo nyei, maaic daaih yaac benx mbuo nyei. Mv baac mbuo ginv daaih fongc horc naaic mbuo haih ginv nyei, mv baac mbuo ginv gorngv-baeqc nduov Tin-Hungh. Singx Lingh naaic mbuo haih nduov nyei, mbuo haih gorngv-baeqc nduov nyei. Mv daan hnangv, mbuo yaac haih ngaengc Singx Lingh fih hnangv nyei. Gong-Zoh Sou da'7 zaang 51 yiemc gorngv, meih mbuo hnyouv ngaengc nyei mienh aah! Meih mbuo m'normh hoz, maiv muangx Tin-Hungh. Meih mbuo caux meih mbuo nyei ong-taaix fih hnangv nyei. Haaix zanc yaac ngaengc jienv Singx Lingh. Mbuo mienh waac hnangv naaiv gorngv Tin-Hungh Singx Lingh nor, mv baac zien-zien nor, Singx Lingh naaic mbuo haih ngaengc nyei, weic zuqc Singx Lingh naaic se Tin-Hungh. Mv daan gorngv Singx Lingh naaic, mbuo haih muangx duqv Singx Lingh naaic, mbuo haih gorngv-baeqc nduov duqv Singx Lingh nor, mbuo haih ngaengc duqv. Mv baac Singx Lingh naaic, mbuo haih zoux bun ninh nzauh fih hnangv. E^fe^so ninh gorngv heuc mbuo da'4 zaang 30 yiemc gorngv, maiv dungx bun Tin-Hungh nyei Singx Lingh nzauh. Tin-Hungh bun Singx Lingh meih mbuo hnangv nqapv jienv njiec nor. Nor mbuo mv daan hnangv, mbuo yaac haih ki Singx Lingh. Mbuo naaic haih mv muangx Singx Lingh, mbuo naaic haih nduov Singx Lingh, mbuo naaic haih ngaengc Singx Lingh, mbuo naaic haih bun Singx Lingh nzauh, mbuo yaac haih gorngv ki Singx Lingh. Mbuo jangx duqv nyei oc, Yesu zunc liuz mienv cuotv daaih. Mienh ki Singx Lingh oc, mienh gorngv naaiv dauh mienh naaic longc mienv nyei qaqv zunc. Ninh gorngv mbuo ki dorn ziouc duqv nyei. Mbuo gorngv diuh nyungc Tin-Hungh guangc zuiz nyei. Mbuo zoux haaix nyungc nyei zuiz Tin-Hungh yaac haih guangc nyei, se gorngv mbuo nyiemc naaic. Mv baac yietc nyungc zuiz Tin-Hungh mv guangc mbuo nor, mbuo ki Singx Lingh. Ninh hnangv nor gorngv oc, bun cing mbuo mangc taux Singx Lingh se Tin-Hungh oc. Ninh nyei hatc maaz hnangv nor. Meih mbuo ki Singx Lingh naaic, mbuo daaih ki Tin-Hungh. Yesu gorngv nyei eix leiz naaic hnangv nor. Weic naaiv mbuo jangx jienv oc, mbuo buatc taux Singx Lingh nyei fiem-fingx se Tin-Hungh bun cing nyei. Da'faam nyungc oc, mbuo mangc taux Singx Lingh zoux nyei gong, the works of Holy Spirit. Ninh zoux nyei gong naaic gengh camv nyei oc. Yie bun mbuo mangc taux Singx Lingh zoux nyei gong yiem zeix lungh zeix ndau taux yiem mbuo sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc. Yie mingh siepv deix oc. Singx Lingh zoux haaix nyungc yiem zeix lungh zeix ndau ziangh hoc? Tin Deic Douh da'1 zaang da'2 yiemc gorngv, Tin-Hungh nyei Singx Lingh youh mingh wuov gu'nguaaic, youh mingh youh daaih. Maaih leiz gorngv, ndaangc mv gaengh zeix lungh zeix ndau ziangh hoc, Singx Lingh ziouc yiem jienv nyei. Zeix lungh zeix ndau ziangh hoc, Singx Lingh nyei gong yaac fih hnangv nyei, ninh youh mingh youh daaih. Zoux mbuo buatc oc, Singx Lingh zoux nyei gong yiem zeix lungh zeix ndau ziangh hoc. Yopv ninh gorngv, Yopv 26 zaang 13 yiemc gorngv, ninh bun nyei nziaaux buonc lungh nzang. Youh mingh youh daaih naaic mv zeiz oc, ninh gorngv ninh bun, Yopv hnangv nor gorngv, ninh gorngv Singx Lingh ninh zeix. Mbuo buatc oc, yiem naaiv Ging-Sou mbuo gorngv taux gorngv Yesu zeix. Zorqv Singx Lingh yaac zeiz nor, maaih leiz gorngv Singx Lingh se Tin-Hungh. Mbuo buatc gorngv Tin-Hungh dongh cor Tin-Hungh. Mbuo nyei waac naaic zoqc haic oc. Se gorngv mbuo hiuv duqv Ging-Sou nyei waac naaic, mbuo mienh waac gorngv dongh cor Tin-Hungh joux waac naaic, Janx nyei waac Elohim nor, naaic bun mbuo hiuv duqv cing nyei Janx nyei waac nor maaih eix leiz gorngv Diex, Dorn caux Singx Lingh mv nyuoqc. Naaic mv zeiz yietc dauh. Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh, Janx nyei waac naaic hnangv nor bun cing mbuo hiuv nyei. Mv baac weic zuqc mbuo gorngv Tin-Hungh naaic mbuo mv hiuv duqv oc. Liuz mbuo nongc zorc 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 daaih Tin-Hungh naaic daaih Yesu fai ni, Yesu Tin-Hungh daaih dongh wuov dauh fai ni oc. Mv deix buo dauh Singx Diex oc, Tin-Hungh Singx Diex, Tin-Hungh Yesu Giduc, Tin-Hungh Singx Lingh nor, buo dauh ninh mbuo maaih nyei fiem-fingx, maaih nyei qaqv fih hnangv nyei. Mv baac buo dauh benx dauh Tin-Hungh. Mbuo gorngv Tin-Hungh naaic hnangv nor. Mv daan naaic Yopv ninh gorngv Singx Lingh zoux nyei gong naaic, Singx Lingh zeix ninh daaih. Yiem wuov Siang-Ngaengc Waac mbuo hiuv duqv Yesu zeix mbuo daaih, Zaangc Diex zeix mbuo daaih. Se gorngv mbuo gorngv Singx Lingh zeix mbuo daaih naaic, maaih eix leiz gorngv Singx Lingh se Tin-Hungh. Yiem wuov Singx Nzung Sou fih hnangv nyei oc, ninh gorngv taux gorngv meih zorqv cuotv ninh mbuo tauv qiex, ninh mbuo ziouc daic mi'aqv. Maaih eix leiz gorngv Singx Lingh benx yungz maengc. Se gorngv Singx Lingh benx yungz maengc nor, maaih eix leiz gorngv Ging-Sou ninh gorngv Yesu gorngv ninh benx yungz maengc. Zoux mbuo hiuv duqv naaic ninh gorngv oc, Singx Lingh se Tin-Hungh. Singx Lingh zoux haaix nyungc yiem loz-ngaengc waac? Loz-ngaengc waac zoqc nyei Singx Lingh zoux nyei gong oc, mv baac maaih camv nyungc nyei. Singx Lingh bun mienh sienx wuonv yaac zoux Ziouv nyei gong. Corc mbuo mangc Tin Deic Douh, mbuo mangc Ndaa^ni^en, mbuo mangc wuov Da'yietv Hungh Douh Sou oc, mbuo buatc nyei. Singx Lingh zoux nyei gong naaic, Singx Lingh njiec daaih douc waac mienh douc liuz, liuz ninh mbuo cuotv mi'aqv, mbuo buatc ninh mbuo gorngv ninh mbuo douc waac mienh. Mbuo buatc Saulo Hungh oc, Singx Lingh njiec ninh daaih liuz douc liuz waac hnangv, Singx Lingh mingh mi'aqv. Yiem naaiv mbuo buatc nyei Singx Lingh dangv jienv waaic nyei sic. Corc mbuo mangc Tin Deic Douh 6 zaang 3 yiemc, mbuo buatc nyei yiem loz-ngaengc waac naaic maaih ziex nyungc waaic nyei sic, mv baac Singx Lingh dangv jienv. Ndaangc ziepc nzaangc jaax naaic Singx Lingh zoux gong zoqc nyei. Janx nyei waac gorngv zoqc naaic maaih eix leiz gorngv limited. Mbuo buatc naaic yiem loz-ngaengc waac ziangh hoc naaic nzengc Zaangc Diex zoux nyei gong. Yesu Giduc naaic nzunc baav ninh hinc cuotv daaih oc, benx yietc dauh baeng jienv, domh baeng oc. Fai ninh hinc cuotv daaih nzunc baav yiem wuov hnangv mbuo buatc taux yiem wuov Tin-Hungh oix dingc zuiz So^ndom Go^mo^laa, ninh hinc cuotv daaih oc, caux Apc^laa^ham mbuo gorngv waac. Mbuo buatc nyei ninh hnangv nor hinc cuotv nyei Yesu Giduc naaic yiem loz-ngaengc waac mv baac maaih ziangh hoc mv baac camv nyei die zoux nyei gong. Mv baac yiem siang-ngaengc waac dongh Yesu cuotv seix doz benx dauh baamh mienh wuov, camv nyei mbuo buatc naaic Zaangc Diex zoux gong nyei. Zaangc Diex oc, Singx Lingh yaac zoux gong. Singx Lingh bun Maa^li^yaa maaih wuov dauh doz benx dauh baamh mienh, dongh mv hiuv duqv jiex jangc dorn maaih wuov dauh gu'nguaaz. Singx Lingh zoux nyei gong. Maa^li^yaa gorngv, Yie mv hiuv duqv jiex jangc dorn, yie hnangv haaix maaih gu'nguaaz? Fin-mienh gorngv, Weic zuqc Singx Lingh oix bun meih. Singx Lingh zoux nyei gong mv baac zoqc deix nyei ndaangc ziepc nzaangc jaax. Mv baac yiem naaiv loz-ngaengc waac naaiv ninh zoux nyei gong naaic zoqc nyei, limited. Mv baac mbuo buatc nyei oc, camv nyungc nyei ninh zoux nyei naaic loz-ngaengc waac naaic ninh caux mbuo, ninh mbuo caux yiem. Janx nyei waac naaic gauh kungx gorngv oc, yiem loz-ngaengc waac naaic Singx Lingh caux mienh yiem. Yiem siang-ngaengc waac naaic ninh yiem mbuo. Mbuo mienh gorngv naaic hnangv nor ganh nyungc oc, ninh caux yiem, corc yie caux meih yiem naaic ganh nyungc nyei oc. Yie caux meih yiem naaic nitv ga'hlen fatv, caux meih orn meih hnyouv, goux meih, dorh meih, caux meih yiem naaic hnangv nor. Mv baac se gorngv gorngv oc, ninh yiem meih naaic maaih leiz gorngv ninh yiem meih nyei hnyouv. Weic naaiv Ging-Sou naaic gaax meih mbuo, meih mbuo maiv hiuv fai? Meih mbuo nyei sin se Tin-Hungh singx dinc. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc goux longx mbuo nyei sin zaangc, dongh mbuo zoux nyei jauv, weic zuqc mbuo nyei sin se Tin-Hungh singx dinc. Corc mbuo doqc taux loz-ngaengc waac oc, nyei dorn naaic ga'jatv nyei ninh gorngv, Dad, yie oix doqc Ging-Sou nyei oc. Mv baac doqc taux Liwe Sou naaic ga'sie muonc gorx. Corc mbuo doqc tong Ging-Sou mbuo hiuv nyei, nyei dorn ninh doqc ziangx nzunc liuz ninh aengx nzuonx daaih doqc nzunc. Yie gorngv, Meih doqc taux Liwe Sou naaic meih oix zuqc doqc yietc yiemc yietc yiemc Ging-Sou. Ninh gorngv, Dad, taux naaic naaic haaix jauv oix zuqc skip deix hnangv. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc taux deix naaic nor gorngv gomv norm liuh oix zuqc longc ndongc naaiv ndaauv, oix zuqc longc mv deix jiem ndongc naaiv hniev. Mbuo bieqc taux norm dorngx nor mbuo daix mv dauh ngongh daaih nor mbuo zuqc zorqv maan jienv dauh ngongh, zoux sai mienh zuqc maan jienv dauh ngongh, mborqv ninh daic liuz zorqv ninh nziaamv daaih hnangv nor fuqv mienh, fuqv liuz mienh nor mbuo zuqc hnangv nor guinh daaih hnangv nor zoux. Ninh gorngv gengh muonc gorx naaic, naaic jienv nyei fov dongh deix jauv naaic. Yie gorngv mbuox ninh oc, Ging-Sou gorngv, Ging-Sou nyei waac gorngv douc doqc yie mbuox ninh, meih mv haih skip, meih zuqc doqc, meih mv haih fiu jiex oc, meih zuqc doqc nzengc yiemv yiemc Ging-Sou weic zuqc douc doqc Ging-Sou maaih lamh longc. Weic gorngv hemx, weic njaaux, weic kuinx meih zoux horpc jauv. Ninh gorngv hnangv nor maiv haaix nyungc zeiv. Yie gorngv yie doqc taux maaih dauh mienh, zinh ndaangc maaih dauh mienh nor ninh kauv hoqc nyei yietc dauh zunh doz mienh. Liuz maaih hnoi naaiv ninh doqc taux Job wuov buonv sou oc. Job wuov buonv sou naaic maaih 3 zaang 3 yiemc ninh doqc taux naaic liuz gorngv taux yietc dauh sieqv nor. M'joux waac naaic yiem Hipv^lu Sou naaic maaih nduqc joux waac gorngv sieqv wuov joux waac hnangv. Dieh nyungc naaic m'sieqv dorn fai m'dauh sieqv-lunx fai gu'nguaaz fai ziex nyungc, mv baac gorngv taux sieqv naaic nduqc joux waac hnangv. Maaih dauh mienh mv sienx Tin-Hungh oc, liuz ninh doqc taux yiemc Ging-Sou liuz ninh buatc nduqc norm dorngx yiem mv buonv Ging-Sou naaiv gorngv taux mv joux waac, Job 3:3 wuov. Liuz ninh jangx jienv nyiemc Ging-Sou hnangv naaic, naaic hnangv naaiv maaih haaix nyungc eix leiz nduqc joux waac naaiv hnangv naaic. Liuz wuov zanc hnoi ninh jangx jienv naaic, maaih dauh mienh mv sienx Tin-Hungh mienh oc. Liuz ninh gorngv taux maaih hnoi nor, haiz Tin-Hungh mbuox ninh gorngv oix zuqc mingh mbuox dauh mienh taux Tin-Hungh jauv. Ninh ngaengv gaengh oc, dauh mienh nzorng ga'naaiv ninh, mv oix koi, koi dien gaengh daaih mangc jienv ninh, meih lorz haaix nyungc? Meih daaih gorngv haaix nyungc? Ninh gorngv, yie oix gorngv mbuox meih taux Tin-Hungh jauv. Dauh mienh nyei gu'nyuoz ninh gorngv, se gorngv meih oix gorngv mbuox yie taux Tin-Hungh jauv nor, zuqc gorngv mbuox yie yiem meih mbuo Ging-Sou naaic maaih mbu'ziex nzunc gorngv sieqv wuov joux waac. Ninh gorngv maaih nduqc nzunc hnangv. Ninh dauh mienh zuqc dien king nqa'haav nqaang mienh, ninh gorngv, hnangv nor maaih nduqc nzunc naaic yiem haaix? Ninh gorngv, yiem wuov Job 3:3 wuov. Ninh gorngv, o, hnangv nor, hnangv nor ninh koi jienv gaengh, ninh gorngv, hnangv nor yie bun meih bieqc. Meih hiuv duqv naaic yie bun bieqc, mv baac ndaangc meih bieqc yie naaic gaax meih, meih cingx haih hiuv daaih. Liuz ninh gorngv, a'ndorm aqv, yie doqc taux yiemc Ging-Sou. Mv maaih haaix nyungc oc, haiz joux waac dongh norm dorngx haaix jangx doqc daaih naaic mv hiuv duqv oc. Zorqv meih doqc taux Lewi Sou oc, Nzamc Leiz-Latc Sou oc, maaih mbu'ziex ziex cin dauh mienh, maaih mbu'ziex ziex dauh jangc dorn mv fingx mienh, ninh die dongh haaix dauh, ninh ong dongh haaix dauh, ninh gux dongh haaix dauh. Mbuo gorngv deix mv maaih jienv haic, jienv nor mv jienv naaic Tin-Hungh mv heuc mienh fiev daaih. Weic naaiv yie gorngv nyei eix leiz nor, Singx Lingh naaic ninh zoux nyei gong yietc nyungc naaic bun mbuo mangc taux, mv daan gorngv yiem loz-ngaengc waac, yiem siang-ngaengc waac ninh zoux yietc nyungc gong naaic jienv nyei. Mbuo nyei maengc oc, mv daan hnangv, Ging Singx Lingh zoux nyei gong naaic bun mbuo oc, dangv jienv yietc nyungc, ndaangc, dangv jienv mv daan gorngv waaic nyei sic, mv baac ndaangc wuov ziepc nzaangc jaax ziangh hoc naaic ninh zoux nyei gong nyei, mv baac ninh zoux nyei gong naaic limited. Liuz wuov zanc hnoi Singx Lingh zoux nyei gong ndaangc mbuo sienx Yesu naaic hnangv nor. Corc mbuo mv gaengh sienx Yesu nyei ziangh hoc naaic Singx Lingh hnangv nor zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Singx Lingh hnangv nor zoux gong yiem mbuo nyei maengc oc. Da'yietv nyungc Singx Lingh naaic ninh convict. Singx Lingh naaic ninh biux mengh gorngv mbuo hnamv dorngc, mbuo zoux dorngc, mbuo zoux nyei naaic benx zuiz. Mv maaih haaix dauh njaaux mbuo, mv baac mbuo gorngv zoux zaqc naaic benx zuiz. Mbuo hiuv duqv naaic nyei oc. Yiem deic-bung lomc zaangc nyei ga'naaiv mv baac maaih mienh gorngv oc, mv maaih haaix dauh njaaux jiex, mv maaih lingc, mv maaih leiz, mv baac ninh mbuo hiuv duqv naaic dorngc nyei. Ninh mbuo gorngv gorngv-baeqc naaic benx zuiz. So naaic Tin-Hungh nyei qaqv, Singx Lingh zoux jienv gong nyei naaic bun mbuo. Ndaangc naaic hnangv oc, ndaangc mbuo sienx Tin-Hungh naaic, mv daan gorngv Tin-Hungh nyei Singx Lingh naaic ninh convict oc, mv baac Tin-Hungh Singx Lingh naaic ninh restraint. Janx nyei waac gorngv Singx Lingh naaic ninh dangv jienv bun mienh mv baamz zuiz jiex ndaangc nyei. Maaih ziex dauh mbuo gorngv mv maaih Tin-Hungh naaic, yie zungv mv maaih maengc loh. Mv maaih Tin-Hungh yie zungv mv maaih maengc loh. Weic zuqc Tin-Hungh dangv jienv, maaih ziex nyungc Tin-Hungh njoux. Yie haiz taux gorngv taux mbuo haiz gu'nguaaz wuov, yie maa gorngv zinh ndaangc ninh mbuo yungz yie naaic mbapc daaih ndortv ga'ndiev mi'aqv. Yiem naaiv America deic-bung nor mbuo gorngv mbapc nor daaih zungv wuotv zuqc jaang aqv, zungv ndortv zuqc ziex nyungc hnangv. Mbuo maaih ziex dauh hnangv nor ndortv daaih, Tin-Hungh gengh njoux jienv nyei. Loz mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh, mbuo zungv hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc, Tin-Hungh goux jienv mbuo. Mv baac Singx Lingh zoux nyei gong dongh mbuo sienx Yesu wuov norm ziangh hoc oc, mbuo yietv sienx Tin-Hungh wuov norm ziangh hoc oc, mbuo zieqv duqv mbuo zoux zuiz-mienh, mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, Singx Lingh nzaaux mbuo benx siang-yungz jiex daaih nyei mienh. Tidatc Sou da'3 zaang da'5 ninh gorngv Tin-Hungh longc Singx Lingh fai Tin-Hungh Singx Lingh oc, nzaaux mbuo, bun mbuo benx siang-yungz jiex daaih. Mv daan hnangv, Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv mbuo dongh sienx Tin-Hungh nor coc mbuo jiex leiz. Mbuo mienh waac gorngv jiex leiz nor mbuo laaic duqv longc wuom hnangv, mbuo jangx duqv hnangv. Yo^han tengx mienh jiex wuom nyei leiz wuov. Ninh gorngv ih zanc yie longc wuom tengx mbuo jiex hnangv, mv baac nqa'haav maaih dauh daaih taux, yie liemh ninh nyei tengx ninh jaiv hei zungv puix duqv. Ninh oix longc Singx Lingh tengx mbuo jiex wuom nyei leiz. Mbuo mienh gorngv longc Singx Lingh jiex leiz. Maaih leiz gorngv Singx Lingh bun mbuo identify jiex wuom nyei leiz naaic bun mbuo zieqv duqv nyei. Mbuo yietv sienx Tin-Hungh norm ziangh hoc Singx Lingh njiec daaih yiem mbuo. Mbuo mienh waac gorngv jiex leiz nor maaih zien mv jiex, mv zeiz gorngv jiex leiz oc. Janx nyei eix leiz naaic, janx eix leiz gorngv bun mbuo zieqv duqv, bun ninh zieqv duqv caux mbuo. Mbuo zieqv duqv gorngv mbuo benx ninh nyei wuov nyungc eix leiz aqv. Hnangv nqapv yienx fai gorngv, o, naaic mbuo zieqv duqv hnangv nor. Mbuo sienx Tin-Hungh norm ziangh hoc naaic ninh nzaaux mbuo, Singx Lingh nzaaux mbuo, ninh bun mbuo, bun Zaangc Diex oc gorngv naaiv se ninh nyei, zieqv duqv. Yiem mbuo nyei hnyouv, mv daan hnangv Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv dongh mbuo sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic. Mv daan hnangv oc, dongh mbuo sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic, ninh nqaapv jienv yienx yiem mbuo nyei maengc hnangv njiec dingc nor mi'aqv. O, meih benx yie mbuo nyei mi'aqv, njiec dingc maaih jienv yienx hnangv nor. Singx Lingh zoux gong dongh yiem mbuo sienx Tin-Hungh norm ziangh hoc naaic. Mv baac sienx liuz Tin-Hungh, Singx Lingh zoux haaix nyungc gong oc? Sienx liuz Tin-Hungh wuov norm ziangh hoc oc, mbuo zipv liuz, mbuo nyiemc liuz mbuo zuiz liuz, Singx Lingh njiec daaih yiem jienv mbuo nyei hnyouv oc. Singx Lingh zoux haaix nyungc? Singx Lingh buangv nzengc mbuo nyei hnyouv. E^fe^so Sou da'5 zaang da'18 yiemc ninh gorngv Singx Lingh yiem buangv nzengc mbuo nyei hnyouv. Wuov zanc hnoi Singx Lingh jiez gorn goiv yienc mbuo nyei hnyouv, gunv jienv mbuo nyei maengc, dongh mbuo zoux nyei sic. Liuz Singx Lingh jiez gorn koi mbuo nyei jauv, jiez gorn dorh mbuo oc. Mbuo zipv Tin-Hungh paaiv daaih nyei Singx Lingh weic bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh ceix bun mbuo nyei nyungc-nyungc. Ninh jiez gorn koi mbuo nyei m'zing, buatc mbuo zoux nyei jauv dorngc, bun mbuo yienc dongh mbuo zoux nyei jauv. Mv daan hnangv, ninh tengx mbuo tov Zaangc Diex. Dongh mv maaih Singx Lingh yiem hnyouv ziangh hoc naaic, mbuo tov haaix nyungc baac, nduqc nyungc janx gorngv nduqc nyungc dongh mv sienx Tin-Hungh mienh haih tov Tin-Hungh naaic, tov gorngv Tin-Hungh guangc ninh mbuo nyei zuiz. nyiemc ninh mbuo zuiz oc. Cuotv liuz naaic mbuo mv haih gorngv hnangv maaih deix mienh nor, yie tengx tov deix Tin-Hungh daaih haih tengx deix yie, taaih tov deix nyungc mv baac zienh mv baac haih tengx deix yie, oix hnangv nor mv zeiz. Cuotv liuz meih maaih Singx Lingh yiem meih hnyouv, nduqc nyungc meih haih tov naaic, tov Tin-Hungh guangc meih zuiz. Naaiv jienv nyei bun mbuo, Singx Lingh zoux nyei gong yiem mbuo sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic, bun mbuo haih hnamv mienh, bun mbuo haih maaih Singx Lingh ziangh nyei biouv. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc, bun mbuo maaih baengh orn, maaih njien-youh, maaih noic, maaih hnyouv laanh korv-lienh laanh, maaih laanh zoux longx bun laanh, laanh kaux duqv zuqc laanh, zoux hnyouv suonc, gunv duqv ganh, ganh nyei buonv-sin oc. Gaa^laa^tie Sou da'5 zaang 22 yiemc taux 23 yiemc. Singx Lingh ziangh nyei biouv naaic hnangv nor. Singx Lingh zoux nyei gong dongh mbuo sienx liuz Tin-Hungh naaic hnangv nor. Singx Lingh naaic bun mbuo gorqv-mienh nyei en, bun mbuo nyei fuqv naaic mv fih hnangv oc. Mv baac ninh bun mouz laanh mienh maaih ninh en, maaih ninh fuqv. Ninh njiec naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux oc. Weic naaiv mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei jauv oc. Yiem Ging-Sou mbuo buatc oc, zorng-zengx gorngv Singx Lingh se Tin-Hungh. Jangx jienv oc, Tin-Hungh wuov joux waac, yie gorngv ziex nzunc nyei naaiv buatc bun mbuo jangx taux Tin-Hungh wuov joux waac maaih eix leiz gorngv Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh. Buo dauh benx yietc dauh Tin-Hungh hnangv. Weic naaiv yie gorngv Tin-Hungh Diex oc, Tin-Dorngh Diex, fai mbuo gorngv taux Tin-Hungh Singx Dorn wuov dauh Yesu Giduc, fai Tin-Hungh Singx Lingh. Weic naaiv camv nyei mbuo buatc taux Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh paaiv ninh nyei Singx Lingh. Maaih leiz Tin-Hungh Singx Lingh zien-zien hnangv nor oc. Weic zuqc Singx Lingh se Tin-Hungh. Mv baac Die oc, Tin-Hungh Die dauh paaiv Singx Lingh, ninh zoux nyei gong naaic hnangv nor. Liuz bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor, ninh zoux nyei bun mbuo biux mengh taux gorngv ninh se Tin-Hungh Singx Lingh. Ging-Sou camv nyei oc, lengc jeiv nyei bun mbuo hiuv duqv taux Ging-Sou naaic ninh faan hnangv yie gorngv nor, mbuo mienh faan daaih naaic. Singx Lingh fai Tin-Hungh naaic mbuo maaih ziex nzunc mbuo doqc taux naaiv naaic ninh mbuo faan daaih lorpc lorpc zorpc zorpc nyei mingh. Weic zuqc mbuo mv hiuv duqv ninh nyei Ging-Sou nyei gorn nyei waac nor, mbuo mv hiuv duqv hnangv Ging-Sou mbuo gorngv dongh cor Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau, mbuo gorngv, o, Tin-Hungh hnangv. Yiem naaiv siang-ngaengc waac gorngv Yesu zeix lungh zeix ndau, yiem naaiv siang waac gorngv Singx Lingh zeix lungh zeix ndau. Mv baac weic zuqc Tin-Hungh joux waac naaic yiem Janx nyei waac gorngv Elohim, gorngv taux Diex, Dorn caux Singx Lingh. Weic naaiv oc, dongh Tin-Hungh zeix mienh nyei ziangh hoc Tin-Hungh gorngv, mbuo mingh zeix mienh hnangv mbuo nor. Weic zuqc ninh mbuo Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh oc, ninh mbuo se daaih gorngv mbuo mingh zeix baamh mienh hnangv mbuo nor. Sorng maaih nduqc dauh hnangv nor, mbuo zeix ninh hnangv yie nor, duqv mi'aqv oc. Mv baac Ging-Sou mv zeiz hnangv naaiv gorngv, gorngv mbuo zeix baamh mienh maaih fangx zeiv hnangv mbuo wuov nor. Mbuo naaic maaih leiz gorngv gauh camv yietc dauh. Weic naaiv Singx Diex caux Singx Dorn caux Singx Lingh se benx Tin-Hungh. Naaic jienv nyei bun mbuo bieqc taux hnyouv naaic oc. Singx Lingh nyei gong naaic, mv daan gorngv ninh yiem zeix lungh zeix ndau ninh yiem jienv oc, mv baac yiem Yesu doz benx baamh mienh ziangh hoc ninh yaac zoux, ninh yaac zoux gong oc. Mv baac yiem Yesu daic liuz paan nangh daaih yiem ziepc nzaangc jaax, ih zanc ninh zoux nyei gong gauh nqaengc gauh camv jiex weic zuqc ninh yiem mbuo nyei hnyouv, zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Singx Lingh mbuo buatc ninh nyei fiem-fingx ziex nyungc oc, mbuo haih ki ninh, mbuo haih gorngv doqc ninh, mbuo haih zoux ninh nzauh, zoux ninh mun, weic zuqc ninh maaih fiem-fingx hnangv Zaangc Diex nor. Mbuo zoux bun ninh daaih hnangv zoux bun Yesu Giduc. Mbuo ki ninh, mbuo daanh ninh daaih hnangv mbuo daanh Tin-Hungh, Singx Diex caux Singx Dorn nor. Mbuo buatc yiem naaiv Ging-Sou oc, maaih mienh nduov Singx Lingh, ninh mbuo zuqc daic weic zuqc Singx Lingh se yietc dauh Tin-Hungh. Singx Lingh wuov dauh. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux Singx Lingh zoux nyei gong naaic yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Nqa'haav laai yie gorngv taux naaiv oc. Maaih deix mbuo loz buatc yie dangh buoz-topv oc, mbuo mv hiuv duqv zoux haaix nyungc. Lorz zanc yie daaih taux yie dangh jienv buoz-topv. Weic zuqc Janx ndie-sai gorngv mbuox yie nyei buoz naaic se wuov maaih eczema. Naaiv nor yie muoqv ga'naaiv nor aengx zoux zuqc nyei buoz aengx gauh sietv oc. Naaiv nor yie niouv cie fai zoux haaix nyungc nor yie an jienv nyei buoz ndie liuz nor yie mv oix maan, mv oix maan wuov niouv cie ga'naaiv liuz yie dangh jienv buoz-topv. Mv baac Singx Lingh zoux nyei gong naaic hnangv nyei buoz nor. Singx Lingh naaic ninh zoux buoz, mbuo baamh mienh naaic zoux buoz-topv. Yie bun mbuo mangc taux norm fangx, so mbuo jangx duqv Singx Lingh. Singx Lingh se Tin-Hungh. Singx Lingh zoux nyei gong biux mengh ninh Tin-Hungh. Singx Lingh nyei fiem-fingx se Tin-Hungh. Mbuo jangx duqv norm waac-fangx oc. Yie bun mbuo mangc taux naaiv. Singx Lingh zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc oc. Ih zanc hnangv nor, ih zanc naaic Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv norm buoz-topv nor. Sorng naaiv buoz-topv nor, an jienv naaiv naaic ninh ganh naaic mv maaih eix leiz guangc jienv naaiv naaic. Mbuo baamh mienh nyei maengc hnangv buoz-topv nor, an jienv naaiv naaic mv maaih eix leiz. Weic zuqc mv maaih dauh longc, buoz-topv ganh zoux mv cuotv haaix nyungc. Mv baac se gorngv mbuo zorqv norm buoz-topv daaih oc, topv jienv nyei buoz-ndoqv, buoz-topv haih maaih zien eix leiz naaic, weic zuqc nyei buoz-ndoqv topv jienv. Mbuo nyei maengc naaic haih maaih haaix nyungc eix leiz, haih zoux duqv cuotv haaix nyungc naaic, weic zuqc Singx Lingh zoux nyei gong tong taux mbuo nyei maengc buoz-topv naaiv aqv. Se gorngv Singx Lingh naaic ninh topv bieqc mbuo nyei buoz-topv mingh, wuov zuqc hnoi nor, mbuo sienx Yesu mienh mbuo nyei maengc naaic beiv taux naaiv buoz-topv oc. Wuov zuqc buoz-topv zoux nyei gong naaic, wuov zuqc buoz-topv haih muoqv ga'naaiv, buoz-topv haih bouh faaux sou, buoz-topv haih zorqv naaiv daaih ziex nyungc nyei, buoz-topv haih bouh naaiv ga'naaiv oc. Naaic mv zeiz buoz-topv, mv baac weic zuqc buoz-topv sueih buoz-ndoqv zoux nyei gong, liuz se daaih haih zoux duqv cuotv haaix nyungc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh nyei maengc mv baac hnangv nor, mbuo jangx jienv mbuo naaic se buoz-topv. Buoz-topv an jienv naaiv zoux mv cuotv nyungc. Mv baac weic zuqc Singx Lingh, duqv Tin-Hungh, Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh, weic zuqc Singx Lingh zoux nyei gong hnangv buoz nor topv jienv mbuo nyei maengc, yiem jienv mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Ninh zoux nyei gong naaic, mbuo haih zoux duqv cuotv haaix nyungc? Maaih buonc duqv buoz zoux nyei gong tong taux mbuo buoz-topv weic zuqc Singx Lingh hnangv. Mbuo zuqc jangx jienv naaic. Wuov nzunc hnoi nor mbuo sueih buoz ndoqv zoux, buoz-topv mv haih gorngv yie mv oix zoux haaix nyungc, mv oix muoqv naaic, mv oix muoqv wuov, mv oix bouh naaiv, mv oix buoz wuov, mv zeiz. Buoz-topv se sueih buoz-ndoqv zoux. Mbuo nyei maengc hnangv nor, Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei. Ging-Sou gorngv mbuo naaic benx nie. Tin-Hungh naaic benx nie-zaangc. Ninh benx nie-zaangc mienh, sueih ninh nanv mbuo, ei ninh oc. Mbuo mienh waac hnangv nor gorngv, mv baac mouz mbuo daaih zoux daaih ei haaix nyungc. Se gorngv Tin-Hungh oix nanv mbuo zoux jorqv, sueih ninh zoux. Oix nanv mbuo zoux haaix nyungc, sueih ninh. Mbuo benx nie hnangv, ninh benx nie-zaangc. Mbuo nyei maengc zien nyei oc, Tin-Hungh gengh longc nie nanv mbuo daaih. Mbuo nyei maengc haih buangv. Mbuo nyei maengc haih buangv oc, weic zuqc maaih Tin-Hungh nyei Singx Lingh bieqc duqv horpc yiem mbuo nyei buoz-ndoqv. Liuz mv deix buoz-topv se daaih haih buangv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo sueih buoz-ndoqv bieqc oc. Se maaih deix mienh ninh gorngv hnangv nor naaic mv oix oc. Yie sueih Singx Lingh gunv yie nyei maengc lorqc, mv baac yie bun buo norm buoz-ndoqv Tin-Hungh hnangv oc. Bun mv deix naaiv zoux duqv cuotv nyungc oc. Mv baac se gorngv mbuo sueih Singx Lingh gunv nzengc mbuo nyei maengc, biaa norm se ei jienv, biaa norm se daaih zoux cuotv haaix nyungc. Weic zuqc buoz-ndoqv bieqc buangv naaiv buoz-topv liuz, buoz-topv se daaih zoux duqv cuotv. Mbuo jangx jienv ih zanc Singx Lingh hnangv nor, Singx Lingh ninh zoux nyei gong oc, yiem gorn zeix lungh zeix ndau ninh yaac zoux gong nyei, weic zuqc ninh se Tin-Hungh. Ninh caux Singx Diex caux Singx Dorn yiem gorn mv gaengh zeix mbuo ninh yaac yiem. Yiem zeix lungh zeix ndau ziangh hoc ninh yiem, yiem norm-norm ziangh hoc dorh I^saa^laa^en nyei ziangh hoc ninh yaac yiem, yiem Yesu doz benx baamh mienh ziangh hoc ninh yaac yiem. Mv baac ih zanc oc, lengc jeiv ninh zoux gong naaic hnangv nor yiem mbuo nyei maengc. Zaangc Diex zoux gong fih hnangv. Yesu Giduc ninh zoux mbuo mbu'ndongx mienh, zueiz jienv Zaangc Diex nyei nza'hmien. Mv baac ih zanc Singx Lingh oc, yiem jienv mbuo nyei maengc, zoux gong yiem mbuo nyei maengc hnangv buoz-topv nor. Mbuo jangx jienv oc, haaix zanc baac mbuo laaic duqv gorngv mbuo naaic haih zoux duqv cuotv haaix nyungc oc. Weic naaiv Yesu gorngv, cuotv liuz yie, mbuo zoux mv cuotv haaix nyungc. Cuotv liuz Singx Lingh zoux gong, mbuo hnangv buoz-topv nor guangc jienv ndau, zoux mv cuotv haaix nyungc. Mv baac mbuo bun Singx Lingh topv jienv mbuo hnangv buoz-ndoqv nor, mbuo se daaih zoux cuotv haaix nyungc. Hnangv nor mbuo juangc jienv laengz zingh Tin-Hungh oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih. Hnangv meih nyei Ging-Sou gorngv jienv mengh nyei, se gorngv yie mbuo mv ziangh jienv meih, yie mbuo zoux mv cuotv haaix nyungc. Zaangc Diex, yie mbuo maaih haaix nyungc yiem yie mbuo nyei maengc se weic meih nyei fuqv. Nyungc-nyungc longx nyei sic yie mbuo duqv se Ziouv nyei fuqv. Zaangc Diex, yie mbuo haih mingh haih daaih maaih qiex se Ziouv nyei fuqv bun taux yie mbuo hnangv. Yie mbuo mbuoqc horngh peix fuc, Ziouv zeix yie mbuo maaih meih nyei fangx zeiv haih ginv. Mv baac yie mbuo ginv leih meih. Meih bun meih nyei Dorn, Yesu Giduc, Tin-Hungh Singx Dorn wuov dauh, njiec daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax doh mienh, buangv nzengc doz, buangv nzengc mienh, daic yiem ziepc nzaangc jaax weic yie mbuo nyei zuiz, bun yie mbuo sienx kaux Ziouv nyei mienh haih duqv yietc liuz nyei maengc. Mv daan hnangv, meih yaac bun Singx Lingh njiec daaih yiem yie mbuo nyei hnyouv, nqaapv jienv yienx njiec dingc yiem yie mbuo hnyouv, bun yie mbuo hiuv duqv cing yie mbuo gengh benx meih naamh nyouz. Yie mbuo hnangv nor hiuv duqv yie mbuo se benx meih naamh nyouz weic zuqc meih nqaapv jienv yienx. Meih nyei Singx Lingh yiem yie mbuo hnyouv caux yie mbuo, bun yie mbuo hiuv duqv cing yie mbuo se benx meih nyei naamh nyouz. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Meih nyei waac gorngv meih yietc liuz mv guangc yie mbuo, yietc liuz mv leih yie mbuo, weic zuqc meih nyei Singx Lingh zanc-zanc caux yie mbuo yiem yie mbuo hnyouv. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex, bun yie mbuo buatc liuz naaiv, yie mbuo gengh hnangv buoz-topv nor, zoux mv cuotv haaix nyungc. Tov Tin-Hungh Singx Lingh hnangv buoz nor topv jienv yie mbuo, longc yie mbuo ei meih nyei za'eix, nanv yie mbuo hnangv nie-zaangc nanv yie mbuo nor, ei meih nyei hnyouv nanv daaih, ei jienv meih zeix yie mbuo nyei mouz deic, bun yie mbuo haih yiem naaiv seix zaangc haih ziangh duqv horpc, haih zoux duqv horpc, haih bun mienh zieqv duqv meih nyei njang-laangc. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv. Laengz zingh meih nyei mbuoqc horngh nyei hnamv, peix fuc nyei hnamv, dunh yunh nyei hnamv bun taux yie mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Yie mbuo gengh hnamv zaic, Zaangc Diex. Hnangv Ndaawitv Hungh Diex gorngv nor, yie mbuo baamh mienh faix-fiuv nyei yiem naaiv seix zaangc hnangv, meih zoux haaix nyungc cau fiem taux yie mbuo? Yie hiuv duqv dingc meih cau fiem taux yie mbuo weic zuqc meih zeix yie mbuo maaih meih nyei fangx zeiv. Meih longc meih buoz zeix yie mbuo daaih, bun meih nyei qiex yie mbuo, bun yie mbuo haih tauv qiex. Laengz zingh Ziouv oc, Zaangc Diex. Meih yaac bun meih nyei Dorn, Yesu Giduc, daaih zuoqc yie mbuo nzuonx daaih. Maaih hnoi yie mbuo haih duqv caux meih yiem yietc liuz yie mbuo tin-dorngh, Zaangc Diex. Mbuoqc horngh peix fuqv nyei, Zaangc Diex. Yiem naaiv seix zaangc ziangh hoc, bun yie mbuo nyiemc dingc, nyunc ei jienv bun Singx Lingh dorh yie mbuo, ei jienv meih nyei waac, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei waac, bun Singx Lingh haih dorh daaih nuqv taux yie mbuo nyei maengc, sin taux yie mbuo maengc oc, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.